Hi everyone. Today we will discuss about chapter number 4 of class 8th, and the name of the chapter is the parliamentary government, the executive, part 1. We'll divide this chapter in two parts. In this chapter we'll discuss about meaning of executive. I'll tell you about the parliamentary system. We'll discuss about the president and its powers and functions. Fine. So let me start with the meaning of executive. It is that organ of the government which enforces the laws made by the legislature and runs the administration. It means the parliament makes laws for the whole country, but who implement these laws? It is the union executive that implements the laws made by the parliament. तो legislature में laws बनते हैं, but it will be implemented in the executive. Fine. So the union executive consists of the president, the vice president, the prime minister and his council of ministers. Union executive में कौन कौन शामिल होते हैं? President, the vice president, the prime minister and his council of ministers. Next is parliamentary system. तो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में एक पार्लियामेंट्री सिस्टम है गवर्नमेंट का इन द सेंटर एंड इन द स्टेट ऑल्सो, दैट हैज सेट अप द पार्लियामेंट्री सिस्टम ऑफ गवर्नमेंट बोथ एट द सेंटर एज वेल एज इन स्टेट्स. So class, under the parliamentary system there is a clear distinction between nominal executive and real executive. So in nominal executive, president is the head of the state and the real executive, इसमें कौन होते हैं? council of ministers that are headed by the prime minister, and the council of ministers is collectively responsible to the Lok Sabha. Ministerial responsibility is essential feature of parliamentary democracy. Fine. So everything is controlled by the council of ministers. Next is the president of India. Who is our president? The president of India is the head of our state and the first citizen of the country. Fine. The constitution confers executive powers on the president. और इनको कौन इलेक्ट करता है? दैट इज प्रेसिडेंट. आवर प्रेसिडेंट इज इलेक्टेड बाय मेंबर ऑफ पार्लियामेंट्स एंड मेंबर ऑफ लेजिस्लेटिव असेंबली. नाउ कम टू क्वालिफिकेशन फॉर इलेक्शन. इफ यू वांट टू बी अ प्रेसिडेंट यू मस्ट बी अ सिटीजन ऑफ इंडिया. एज की बात करें तो मस्ट हैव कंप्लीटेड द एज ऑफ 35 years. And you should be qualified to become a member of Lok Sabha. It means you must be experienced of the member of Lok Sabha. Next, you should not hold any office of profit under the government of India. So basically you should not have government job. Fine. Next, term of office. 5 years की इसकी कंडीशन रहती है. 5 years तक ये वैलिड रहता है इनका टाइम पीरियड. And it is also eligible for re-election. If they want to re-elect their own name, it is eligible. May give resign to vice president by writing. अगर इनको resign देना है तो वो रिटर्न में किसको देंगे? vice president को. Fine. Now come to positions and powers of the president of India. Number 1, we'll start with executive power. First is head of the union government. It means all orders of the union executive are issued in the name of the president. जितने भी orders होंगे union executive के सारे किसके नाम पर issue होते हैं? president के नाम पर issue होते हैं. Fine. Next is formation of the council of ministers. It means जो president है वो appoint करते हैं prime minister को. Fine. Who enjoys the support of the majority of members in the Lok Sabha. और ये अपॉइंट करते हैं काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स के मेंबर्स को भी और डिस्ट्रीब्यूट करते हैं सारा पोर्टफोलियो अमंग द एडवाइस ऑफ द प्राइम मिनिस्टर. सो बेसिकली प्राइम मिनिस्टर को ये अपॉइंट करते हैं और प्राइम मिनिस्टर की हेल्प से अदर मिनिस्टर्स को भी ये अपॉइंट करते हैं. फाइन.
Next is power to appoint and remove the high dignitaries of the state. It means the President of India has the power to appoint and remove all high official of the union government, जिसमें हम कह सकते हैं एग्जाम्पल लेंगे Chief Justice of India, the Ambassador and other diplomatic representative of foreign countries, Governor of the states, Chief Justice, Judge of the Supreme Court and the High Court, etc. ये सारे जो हाई ऑफिशियल डिग्निटरीज होती हैं इनको ये अपॉइंट भी कर सकते हैं और इनको रिमूव भी कर सकते हैं. नेक्स्ट इज एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ यूनियन टेरिटरीज. इट मीन्स जो हमारे प्रेसिडेंट हैं वो क्या करते हैं, द एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ द यूनियन टेरिटरीज इज डायरेक्टली अंडर कंट्रोल ऑन इन हिम और हर. ठीक है, सारा एडमिनिस्ट्रेशन ये कंट्रोल करके रखते हैं. नेक्स्ट इज द मिलिट्री पावर. इट मीन्स द प्रेसिडेंट इज द सुप्रीम कमांडर ऑफ द डिफेंस फोर्सेस ऑफ इंडिया. और they can declare war also. He or she can declare war, make peace and treaties with other countries. Fine. Now come to legislative power. It means the president has the right to start and end the session of both houses of the parliament. He or she also inaugurates, it means udghatan, the parliament by addressing it after the general election and at the beginning of the first session every year. Basically ये जनरल इलेक्शन का उद्घाटन भी कर सकते हैं at the beginning of first session. Come to financial power. It means no bill can become a law without the signature of the president. अगर आपको किसी भी बिल को लॉ बनाना है तो उसके लिए प्रेसिडेंट के सिग्नेचर ज़रूरी है. And no money bill can be introduced in the parliament without the president's recommendation also. Fine. Now come to judicial power. It means the president has the power to grant pardon or reduce the sentence of any convicted person. ये किसी की भी सज़ा को कम कर सकते हैं या उसको बढ़ा सकते हैं या उसे माफ़ भी कर सकते हैं. Fine. And in case of question of law or a matter of public importance, he or she can ask for the advisory opinion of the Supreme Court, but he or she has no binding to accept that opinion. Fine. लास्ट इज़ अ इमरजेंसी पावर. इट मीन्स आज का अगर एग्जांपल लें कि जो ये कोरोना वायरस आया है कोविड-19 के चलते एकदम से इमरजेंसी डिक्लेयर की गई, जो लॉकडाउन हो गया था, एकदम से कर्फ्यू हो गया था, दैट ऑल्सो कैन बी कंसिडर्ड एज इमरजेंसी पावर. और कैन से वॉर और एक्सटर्नल एग्रेशन और आर्म्ड रिबेलियन कैन बी ऑल्सो अनाउंस्ड बाय द प्रेजिडेंट. एंड इन दैट केस ऑल्सो अगर आप कोई थ्रेट होता है, थ्रेट ऑफ फाइनेंशियल स्टेबिलिटी ऑफ द कंट्री, इन दैट केस ऑल्सो प्रेसिडेंट इज़ ऑल्सो हैविंग द इमरजेंसी पावर. और इस टाइम पे वो डिक्लेयर कर सकते हैं वट एवर ही वॉन्ट्स. फाइन. सो क्लास, इट इज़ ऑल अबाउट द पोजिशन एंड पावर्स ऑफ द प्रेसिडेंट. नाउ आई विल टेल यू अबाउट some important questions regarding this topic. Number 1 is what do you mean by executive. इस तरह के क्वेश्चन आते हैं आपके एग्जाम में if you will prepare. So please take care of these questions. What are the qualification to be elected as the president? Next is what are the executive powers and powers of the president. Executive आता है mainly, legislative powers of the president आता है mainly, और what are the judicial powers. These powers are mainly comes in exam. So if you are preparing for exam, please go through with these questions also. And last, I must say thank you class for watching my video, and please do like and subscribe my video. Thank you.